Sultan. Lead, iron, cake. Rampage. That breaking labor is life's greatest pleasure. You have slain an enemy. You have slain an enemy. Rom ko eh. On my way. Ang gago ng kotang ano, no? You have Oh been shit! slain. Oh my god! Is this faker? Gani. Nalag ko. Gago to the internet now. Middle turret is under attack. Gago! Ang tapo! Uy! Patay ko On yaw! my way. Top turret is under attack. Enemy killing spree. Hello? Hello? Dula ko? Hello? Ay! Gago patay naman ko! Ginaabuso ni Sed pero kita mo natabo gina kay Baros. Natabo man to First ginasakon. turret destroyed. Ally slain. Boom! Enemy slain. Double kill. Double Puta, wasags na shit. Enemy Beautiful. slain. You have been slain. Gagagaga nga Sedo ako good pirmi. Enemy slain. Enemy slain. Ba mo, para hindi maglain buot sa ka-player, nga pa may sa isa ni Sed, Ally hambalon mo sa panumdom ka. Ba mo nga ikaw nga isa ni Sed, kay ikaw ang sagad. Ha? Amo may panumdom mo nyo pirmi. Isa ka ni Sed, para maglain buot mo. Ah, ako guro sagad, guro ka player di sa amon. Una guro ako napatay ni Sed una. Matandaan mo,